Чӑваш Ен налук пухассипе Атӑл тӑрӑхӗнче 13-мӗш вырӑнтан тӑваттӑмӗшне ҫӗкленнӗ. 2016-мӗш ҫулта Шупашкарта тӗнчере хӑвӑрт утакансен чемпионачӗ иртет. Ӑна йӗркелес тата ҫӳллӗ шайра ирттерес ыйтӑва тата хӑш-пӗр саккун проекчӗсене Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кун йӗркинче 32 ыйтӑва пӑхса тухма палӑртнӑ. Ҫавна кура кашни саккун проектне кӗске вӑхӑтра тишкерме тӑрӑшрӗҫ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвне Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Социаллӑ тытӑмри улшӑнусене уҫӑмлатнӑ хыҫҫӑн финанс министрӗ Светлана Енилина сӑмах илчӗ. Вӑл ведомствӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑннӑран пӗрлештернӗ бюджета 998 миллион тенкӗ ытла хушма укҫа кӗнӗ. Налуксене пухассипе пирӗн республика Атӑлҫири 13-мӗш вырӑнтан тӑваттӑмӗшне тухнӑ. Федераци бюджетӗнчен инноваци проекчӗсене пурнӑҫлама та укҫа самай кӗнӗ. 2010-мӗш ҫулта республика уйӑрнӑ пӗр тенкӗ пуҫне ҫӗршыв бюджетӗнчен 36 пус уйӑрнӑ. Республикӑри муниципалитетсен ял хуҫалӑх экономикине аталантарассипе ӑмӑртусем йӗркеленӗ. Ӑна хамӑр тӑрӑхра тухакан таварсен калӑпӑшне ӳстерес шанчӑкпа пуҫарнӑ. Ял хуҫалӑх тӗллевӗпе усӑ куракан ҫӗрсене шӑварса тӑмашкӑн ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Вӑл 2020 ҫулчченех пурнӑҫланса пымалла. Пӗлтерӗшлӗ ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Хула, ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ культурӑпа кану учрежденийӗсене те пур енлӗн аталантарма патшалӑх пулӑшма тӗллев лартнӑ. Тӗрлӗ аппаратура, хатӗрсем туянма 15 миллион тенкӗ ытла уйӑрать. 2016-мӗш ҫулта Шупашкар тӗнчери хӑвӑрт утакансен ушкӑнӗсене йышӑнать. Чемпионата халех хатӗрленме пуҫламалла, вӑл ҫӳллӗ шайра иртмелле терӗ Чӑваш Министрӗсен Кабинечӗн председателӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.